Ingdeng sirkep KSYC Dongmukak Area Council amahang kethek arni katalon pon. Nangde pini dak Langmepi ahavar along achom asar amei kedo. Achom asar. Kardom don marli, Karbi Daily News pini arni kangsam abirta along neli Thare Mono Singti. Pini kechengsi abirta arjupon iktha. Jakhongpo niphai 16 arni Dongmukak along kedo Forest IB along KSYC Dongmukak Area Council amahang kethek arni katalon pon. Labangso ajai mek along KSYC Central Committee pen kachetongdun Burasing Rongpi ahin pensi mahang kethek katalon ahim ingthan pon. Labangso along KSYC Central Committee pen Bohiram Enghi, KSYC Howraghat Regional Council pen Minarson Rongpi, Thong Nokbe College pen Sar Rongkim Terang, lapen KSYC Dongmukak Area Council along maiphu asuk pen chenglok chunbang Amarsing Teron lapen klembang do-an atum chetongdun. Labangso ajai mek along pen alanglitum kapachini pon ateng ke Dongmukak Area Council ahin pen literacy campaign penap pen kapadoponji pusi nangpachinidun lapen Dongmukak Thong Nokbe College along prapjin pen science lapen commerce stream kacharli avarsai kelongji pu kedamtang arni pen kachesong prapjin pen chunponpo pu jongsi chunchelang pulotangte puthot KSYC pen kachesong asai kedengji aphan chesik dinglo pusi nangpachinidun. Dongmukak pen Monoram Bey report, Karbi Daily News. Ingdeng 19 nangkachoklo. 2014, 16 July pen itum KSYC Dongmukak Area Council nangform arni pen pini an nangpleng ke ingdeng sirkep nangpleng. Lasi pini itum mesen samjin nangtalon ponlonglo, ning aronglo. Lapen nelitum along nangchetongdun central pen, Central Committee pen chetongdun. Alanglitum Burasing Rongpi lapen Bohiram Enghi pen dochulang, Howraghat Regional pen nangchetongdun, Samang Kro, kehai, alangli office bearer lapen Thong Nokbe College pen nangchetongdun, General Secretary Rongkim Terang. Itum alangtum aphan kepha ateng, mena apor ateng alangtum chetongdun, alangtum aphan choro parlo, lapen nelitum pini bangso program kedengpon lapen ning samjin kedengpon, ning aronglo. Campaign, jetu niki la literacy rate aphan thai nang pongpik, si non abangke nangchelang arni abangke literacy rate kepapat aphan alangtum literacy campaign dengpon khitpo pen lapen amat alangtum si December si lapen dak isi hini kechethan abang Karbi akhei ilitum non apor akhei si ya betang ilitum komat aphan chiki. Lasi methang pen le ilitum charcha ta, ilitum akhei nangcherai kong nang. Hai chingvai pen si ilitum bangso amei mesen pen pachobos. Tangte sir, kedamtang arni dak Dongmukak along, mate Howraghat angkang along, science pen commerce stream nang aphan, laso kedamtang arni songpon laso athak an. Wala, laso apot abangke nelitum aphan abangke positive assurance given by our Doctor Tuliram Ronghang. Ba nelitum aphan alangtum nangchechakdun pamelo. Si nelitum alangphan ning thelo, kevangji lang apor abangke dak science lapen commerce abang nelitum college along introduce pen nelitum ning thelo. Jongsi introduce ledet pulotangte nelitum thot kechesong nelitum deng khitpo dong re ting tak. Nijang Karbi Anglong Phelangpi outpost keparlo Langmepi ahavar along havar arlo kedo asar an chingrumsi chom asar amei kedopon. Labangso ajai mek along kachingvaipon lake Phelangpi ahavar along Dikang Mihom arong along Bidya Sing Terang pu aphan aron ri pen achom asar ke-e. Bangso achom asar ke-e along Langmepi ahavar along bang 36 asar Harsing Bey aphan labangso aron ri pin pen achom kache-e along kekroidun apot alangliphan pini pen bang 35 asar atum pen kachingvaipon ateng ke tiripi amei pu atum ingsai sete ke sar aman apeng hokpon pelo pusi bangso amei along cheparaipon. Phelangpi pen Tensing Ingti report, Karbi Daily News. Mapan achom asar, ser korte do-an chingrumpet pen kachingvaipon ke, jo kedamtang Dikang Mihom along Bidya Sing Terang aphan achom ke-e along aron ri pen ke-edam. La nelitum Langmepi aru along ta sar Harsing Bey ta alangli aron ri pin pen halaso amei along kedun apotsi Netum kachingvai longri isi achom asar bang 365 kachingvai chingsai amei along cheparaidet pen e nangne pu laso kacheparai thip aron kebi pen ajok ta alangli matha damdepin pen alangli haladak achom ke amei along dundet apotsi kechokche aron karkan pu pen khinde pensi netum dak Langmepi aro sar bang 36 netum chingrumpet pen alangliphan pinrem ponsi alangli laso kechokche longri kachari tiripi amei meiphu atum ingsaidet miti ke alangliphan Langmepi aro pen ke achom asar hok ponpe lapen dak Nokbari alongri tiripi amei pen danglok aro do, aro 13 kachesengtang aro anta nelitum alangliphan pini pen ke la longri isi along ke Harsing Bey aphan ke rong asar ta hok ponpelo, lapen netum Langmepi aro along abang ta bidisar pu arpu alangliphan kepek do, laso arpu ta nelitum pini pen ke arpu pek ponpelo, alangliphan laso kangsai choklim chokdak miti ke netum sar ta hok ponpelo pusi netum pini la-an arat aser korte do-an kachetong ta lamthe chingvai chingsai ponsi lamthe chepaklardak pensi chiri ponthip ponsi netum pini laso birta ke paklangdetlo. Birta ke paklangdetlo. Don marli, pini arni kangsam abirta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.